Ladak kedo atum pen mane rongso atum pen chingki chethan. Lasi non nangli kedamtang ta nangli klem ponbomlo. Lapen Doctor Sexy pen nangli men chethanglo. Ante nangli hala doctor akam ta nangli klem ponbom alang ma? Lapen aru sese ane keduk det, ne keboi det atum aphan nangli rap ponbom alang ma? Mante nangli ako kaprek avarsai nangli kamathadun dolo. Laso akam si nangli klemthipji ma? Lapen doctor akam sitame neli kethek ko lapu kali. Sitame akam binong ta neli ke a-training ke-un binong. Lapule doctor akam keklem kali. Sitame ison sonni hospital along charlidun pen thek pen pu ajoksi rong asor nanghanglo. Nanghang pen ajoksi neli lapu klem ponbomlo. Lapen penang an akeso atum sitame nanghanglo, lapen keme atum si onglo. Pini arni an sitame bang 708 amonit sitame pini non anta mane memedet puke chethan abang avela. Labangso apotsi neli sitame ansose ako keklem ponji aphan rat atum kosonma support nangpidunbom apotsi neli ta ning cheparonglo. Lapen ansose ako klem ponthubom alang pusi neli mane aphrang damji aphansi neli matha ponbom la. Lasi te sonal sila nangli lasi nangli klemthipji ma mate akaprek kaprek avarsai ta nangli keklem ponji aphan non nangli aphrang along akemang ason do ma? Neli akemang ke lahenlo, kedamtang aningkan angbong ke arlosomar akeso pini sitame neli otponpe sitame non labangso 2023 nanglut aningkan abang ke neli arlosomar akeso pregiam pregiam mane abang delivery punon lapen mane kachevar lahai sitame neli klem ponbomlo. Lapen non keklemtang an sitame bang 8 an le-etlo. Sitame thang arlosomar ahin ba? Arlosomar ahin ba. Sitame thang a-problem abang avela. Avela. Non kedamtang an ke. Lasi hala keklemtang an sitame mesensi theklong arnam ahirjume, lapen rat ahirjume pusi neli matha damlo. Lasi neli ansose keduk kelak atum aphan sitame, heme jangre atum aphan sitame kelang ponji aphansi neli ahin pen kadokave aphan sitame pachini ponlo. Kaiso lama jisna nangli lasi kelang damdam ahut nangliphan anam choklim choklim nang, la abi dawai ateng pa anam choklim choklim nang nangli si kelang dam pen nanglup phit phit ason do ma mante latum mane derchot pen pu tangka nangchipi atum ta dolo? Kisuman atum ke anam choklim nanglodun ta dolo, lapen kisuman atum ke sikai sita avepin, arideng sikai sita avepin sitame nangli lang ponlo. Lang pondetlo. Aba bang chiklo jon pho aphi si le nangchethon sita neli denglo, chiklo jon throk aphi le nangchethon sita denglo, sikai isi vet le nangpi sitame neli deng, lapen ingkoi vet le nangpilok sita denglo, athema ili keduk hi an jongsi chelangle putangte, mane ilang abang avelo. Ilang abang avelo. Khei hi an angbong chinghon nangji pusi neli lapusonsi klem ponlo. Sikai isi nangpi un-e pin sitame ase abang kelangdetlo. Sitame bang aphi nangchethonbomlo. Lapusonsi mane non kevang ilang ta lapuson thaksi klem ponbom.